Ima u njega. Ima, hajde duvat će to, iđi. Ajde, malo se zajebajte. Zemalo. To. To, 4-2, to osliko. 4-6. Da ti Ide druga. nema, ni drugi. Ide on je pino. Ti iz meni dao. Izvadio malo. Šta sam im prati? Kupte, mara. Kaj ti jedna? Šta, mara? Evo, sedam ti kupio dvije se bani. Pošto? To, Niti ja svako baš je Daj makni tu ba stranje. Čaj, kao što budu, ne mogu da. Ej, ako te buge, šta hoćeš ti? Neka da. Mari, stiga mladić. Ima, evo, stvarno možeš uga na djeku da požuti. Ko horozovi, evo. Evo ga, sada javno se iz Njurka. Direktor ima, evo nas uživo u Las Vegasu. Da se ližaj borba između. Hasana ga. Ajde, drži ga. Pogledajte kopačka koja nikomu ne valja. Objeste ga. Šta ti snima? Kamera, ne samo malo popričao, ne samo malo kuni. Treba, bježi, valjam sjeć kasnije, ja znam ti. Valjam sjeć, ja. Evo, vraćam se to popi greši sa mnom. Nemoj zrak. Staviš, staviš. Koje je prolazno vrijeme? Jaži ba ti s tim šićem, hajde. Jaži, čup, jaži! Dava, vidi čuj. Uzrak, snima evo uzrak. Da, eno ima dol, pa nisam napravio. Ne snima, dževa, daj uzrak ulice. Jo. Uzrak, Jenko. Ane, puše, ključa. Znaš, nim tičicu, mam. Ubacio sam pticu. Pa ti zgono. Šta si ubacio? Ptica. I evo, poštovani gledalci, ja Ptica, evo je, evo. Njesak u usti, ali nije to već. Dobro, da se vidiš, budem trebalo. Malo. Ne vještak. Moraš je za nos prvo ufat. Vještak. Daj malo pouku. Ovo ste oni... Lekari bez granica. Vraćamo doštu i lako došla. Najbolje je onda dokajći, ja uzem sikiru i... Ovo je opet je zakru razvonu. Da je riješi muka. Evo udara se vidjelo. Sad ti braću malo. Travom, doli vuć travom. Hajde to sad... Nemoj travu ovdje vuć, bolan, halo. Daj, razva s traktorom zove. Doj, razva s traktorom. Halo, bolan. Nemojte sad. Ajde, nije Doj, razva s traktorom. Da nije puna sekundarno. Nije puna sekundarno. Gori je blać. Daj, 20 pod ovdje. Oti onda malo. Daj, 20. Oti malo da on je... Snima. Malo majzlom ovdje. Daj, 20. Da, jedan šut, hajde. Odmah majzlom ovdje. Uzmi, On je blać. tilti. Neće da... Popratili je dole, izvini. Evo, malo i like. Evo, poštovani gledalci. To su vam naši bosanski ljekari. Liječi ljudi sve, ovdje životinje, pa to. Sad ko ne važno čovjek, onaj, što vidi. Evo liječi, evo mišija, kožne bolesti. Evo da ide. Da im nju krvimo. Opala čovjeku. Možemo da igrađemo kamen. Bo, sam. Ej, mama, da imu taj, muško.
Dajmo samo mušku ženku, da opet. Ajmo, čuje se to lopta. Nema se kuka isti. Kurka su mu jaja. Koliko za Marku dobiješ? Ti bez boje. Evo je Ado. Raširi krila. Raširi krila, vidio. Evo ga Astoba. Gasto se javi. Ja. Evo me. Preškolno, što? Evo je ništa posle, Mervine. Ej, pjene je obuzimaju. Nije potičan. Evo je mučat. Otišli tam nazad. Ej, kuće povraća. Neće do nove godine. Ja što? Evo ja to. Pošli je po glavu neki ispani. Ej, vidi, ona je pola previše pred pejinom. Ej, jebi ga. Steroidi je pucaj. Bili puno 2 dana samo. Pošli ga potičan. Ajde, vidjet ću. Ajde, čao. Ja povijem malo po glavi vodom. Nemo više, bila rašira. Evo, vidi. Šta ima? Evo Ej, pjene nju obuzimaju, da je svi zavratio jezik. Evo povijem malo, tako je. Nemoj povesti, nema dovoljno. Ubrije tica. A malo, da nije izbila važu. Svi mu dali, evo. Ajmo. Gde ono, kak zove, srce, ono, reanimacija, ono, CPR. Ošite malo po prstima gore. Da nije pola više. Da nije pola goluba. A? Da nije rasa jebala.